Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wala hawla wala quwata illa billahil alil azim. Rabbi surah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafina Sayyidina Muhammadin khatamil anbiya mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa ummati ajma'in, amma ba'du. Biridaillahi ta'ala wa fadli wa birahmatihi wa bi syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakati wa karamati awliya'i ta'ala wa rijalihi wa syahadah wa bi barakati wa karamati du'ai abaina wa abaikum wa ummahatina wa ummahatikum wa bi barakati wa karamati mursidina ramaya muhadi ma'alim lana wa lakum. Al-Fatihah. Alhamdulillah kabanggi malih agung pangapunten saking kula dumateng jenengan sedanten kathah kalepatan saking kula dumateng jenengan. Mangga sareng-sareng belajar, kula belajar sareng jenengan. Wonten ayat kula ulang. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana, sungguh-sungguh wis ana, lakum, untuk diri kamu sekalian, apa yang ada fi rasulillahi, di dalam Rasulullah. Di dalam Rasulullah ada bagian untuk diri kamu sekalian, yaitu uswatun hasanah, sebagai barometer, sebagai suri teladan, sebagai bahan pijakan untuk diri kulan jenengan dalam berakhlak, dalam bermuamalah, dalam berubudiyah. Liman kana, bagi orang-orang yarjullaha, yang mengharapkan bertemu Allah, wal yaumal akhir, dan hari akhir, husnul khatimah fi akhir hayatihi, wa dzakarallaha katsira, dan tempat untuk mengingat Allah lebih banyak. Ayat ini sebenarnya ini mengenai orang itu kalau mau bertutur sapa, berakhlak, beretika, dan berubudiyah, beribadah, rata-rata harus ada figur. Ya. Deleng wong, kita kira-kira ibadah kayak kiai kan, kita kira-kira beretika kayak ustadz kan deleng figur. Patokan secara toreko, ini patokannya ikro kitabaka kafa binafsik. Baca cukup rasa-rasa yang ada di dalam diri kulan jenengan. Jadi secara syariat, uswatun hasanah, contoh suri toladan yang terbaik kulan jenengan berkiblat atau memperhatikan suri toladannya baginda Rasul Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib sebagai Rasulullah. Karena ada keterangan hayatun nufus bimutaba'atir Rasul, hidupnya jiwa-jiwa kulan jenengan karena ikut Rasul-Rasulnya. Kulan jenengan umat Islam ikut kepada Rasul kulan jenengan, yaitu Sayyidina Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib secara syariat, secara badan, qulub, hayatun nufus wa hayatul qulub, dan hidupnya hati kulan jenengan bimusyahadatil asrar,
dengan memperhatikan, melihat, melototi, ndeleng rasa-rasa sing ana ning badan kula jenengan. Gitu ya. Jadi figur sebagai contoh kula jenengan untuk bertindak secara syariah, ingin mendapatkan bertemu Allah di akhirat dan ingat Allah terus, ini ikut mutaba'atir Rasul, melu baginda Rasul. Sedangkan kalau ingin hidupnya hati kulan jenengan, maka kulan jenengan terus musyahadah, melototi, ndeleng, nyaksiaken rasa sing ana ning badan kulan jenengan. Iqra kitabaka kafa binafsik. Rasa apa? Ada yang mengatakan rasa sejati, sejati yang rasa. Dalam kitab Al-Fathur Rabbani di antaranya adalah bitoharotil qulub wasifail asrar. Nah, ingin hidup hatinya hidup ini, sing pengen atine urip, dudu badane be atine urip. Bitoharotil qulub wasifail asrar. Pertama, toharotul qulub, berseni ati, penyakit ati diilangaken setitik-setitik. Wasifail asror, dan menemukan rasa sejati. Apa tandanya? Karena di dalam diri manusia sudah ada rasa. Di dalam diri manusia itu sudah ada rasa ketika wa nafaqtu fihi mir ruhi, kutiupkan dimensiku kata Allah, itu sudah ada rasa. Tapi rasa yang dibawa manusia ketika lahir itu harus ada starter, penggerak, motivasi sing jaba. Mulanya keterangan hadis ketika bayi keluar itu dalam keadaan fitrah, kefitruan bayi tersebut itu namanya fitrah, itu sejatinya rasa. Bayi itu sudah fitrah, sudah punya rasa jati, tetapi perlu adanya penggerak, motivasi supaya rasanya itu menjadi positif. Maka pertama kali diazani onon kah ya. Aja bayi nebak metu terus saya ditabokaken misalnya banding-bandingan piring ta wong tuane tukaran onon kah. Ini akan menimbulkan rasa yang lain. Sifail asror, bahasa Arab arane sifail asror, rasa-rasa sing bersih. Bahasa Jawane sejatine rasa pada bae, hanya beda bahasa. Sifail asror arane rasa-rasa sing bersih. Jawane sejatine rasa-rasa kang sejati pada. Jadi tujuan kulan jenengan toharotul qulub, nyoceni ati, dengan zikir kulan jenengan melalui la ilaha illallah, iku salah satu metode untuk nyoceni hati. Awatan lagi. Dengan melalui riyadhah, ini salah satu metode untuk nyucini hati. Dengan salah satu metode suluk kulan jenengan iki belajar nyucini hati. Dengan metode zikir kang suwe kulan jenengan belajar nyoceni hati. Paham lagi? Ini salah satu metode, salah satu carane. Cara kekulan jenengan niki zikir qadiriyah la ilaha illallah. Zikirnya jalan beli saban dinane. Iki salah satu metode toharatul qulub. Nyoceni hati. Supaya apa? Supaya dapat menempukan sifaul asror, sejatine rasa atau energi murni.
energi murni atau sejatinya rasa tidak akan dapat ditemukan kalau hatinya tidak suci. Karena Allah sendiri Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah zat yang maha suci dan maha luhur. Tempatnya di mana? Tempatnya di hati secara rasa. Karena yang dilihat oleh Allah adalah hati kulan jenengan dan perbuatan yang keluar dari hati kulan jenengan. Kalau yang dilihat hatinya kulan jenengan, maka rasanya Allah itu ada di hati. Kalau rasanya Allah ada di hati, maka kulan jenengan mempersiapkan hatinya kulan jenengan untuk ditempati oleh rasanya Allah subhanahu wa ta'ala. Maka hati kulan jenengan juga harus bersifat subhanahu wa ta'ala, karena Allahnya sifatnya subhanahu wa ta'ala, maha suci dan maha luhur. Gimana kulan jenengan hatinya mau diperhatikan oleh Allah kalau hatinya sendiri tidak dibuat menjadi sifatnya Allah yang maha suci dan maha luhur? Nanti banyak yang siap menempati. Kalau hati kulan jenengan tidak dibuat maha suci dan maha luhur, maka banyak dimensi-dimensi lain yang siap menempati. Paham betul nih? Nyi Loro Kidul siap, ya kan? Dewi Lanjar siap. Itu. Terus bitaharatul qulub. Kalau sudah hatinya suci, baru akan mendapatkan sifail asror, sejatine ning rasa. Kenapa? Kulan jenengan yang dicari atas syahadat, bimusyahadatil asror, dengan melihat, memperhatikan terus rasa-rasa yang keluar dari dalam hati kulan jenengan. Nah, setiap rasa yang keluar ini memerlukan simbol. Mana simbol yang paling sifat, paling bersih? Yaitu ketika alastu bi rabbikum qalu bala. Ketika alastu bi rabbikum qalu bala, Allah bertatap muka dengan ruhnya kulan jenengan. Alastu bi rabbikum, jawabnya ruh, qalu bala, nggih jenengan pangerane kula. Jawaban nggih bae. Jawaban nggih iki sudah menanggung konsekuensi yang banyak. Contoh misalnya seorang pembantu dengan majikan, jare majikan nek sampean ku pembantune kula ya. Iya, kula pembantune jenengan. Jawaban iya baik, konsekuensinya banyak. Seorang pembantu enggak kudu nurut. Ada syarat dan ketentuan berlaku turunan ning ndi konon ka. Mangane sedina ping pira, tangine kudu esuk-esuk. Ini dengan jawaban iya baik. Gimana? Misalnya seorang pesuruh pertanian sing dikongkon majikan Pak Haji mengsawah. Sampeyan gue pembantune kula ya bagian sawah ya. Iya, jawaban iya bae kudu tanggung jawab ning sawah, tanggung jawab. Mulai ngerawat, mulai ngurus wong segala macam dengan jawaban iya. Orang terperinci ya jawabannya, tapi hanya iya. Jawaban iya mewakili kedudukannya dia seorang pembantu. Jawabannya iya, ruh mau mewakili sifatnya Allah yang dititipkan kepada ruh. Paham tak? Gusti Allah di dalam ruangan tertutup, tetapi Allah ingin dikenal. Dengan cara apa? Dengan cara menciptakan makhluknya yang diisi wa nafakhtu fihi mir ruh. Maka dengan melalui ruh itulah
kulan jenengan ini harus mengenal Allah dengan melalui ruh. Apa tadi? Ketika wa nafakhtu fihi mir ruhi, kutiupkan rasa sejatiku, rasa uripehu, kutiupkan energi murniku. Jadi ini manusia usah ada energi murni, energinya Allah, rasanya Allah itu ruh. Yang Arab arane ruh. Ruh itu takbir daripada rih. Kumpulnya angin-angin cilik dadine ruh. Baka angin cilik pisan arane ruwaihun. Sing mune tit cilik pisan. Ruh iku kumpule angin-angin cilik, angin manjing, angin metu, angin sing berdetak lan angin sing mengedar ke seluruh tubuh. Iki ruh dadine. Kembali lagi, ketika Allah alastu birabbikum qalu bala. Ruh ini ketika menjawab qalu bala, ketika itulah ruh itu menjadi rasulnya Allah. Apa tadi? Kula karo jenengan misale res tuku mobil ki duite iya Kang. Jawaban iya Kang iku kula wis dadi rasule Kang Samsu kan. Jadi rasule kan. Segala urusan jual beli mobil tidak perlu melalui Kang Samsu karena sudah diwakilkan kepada rasulnya yaitu Haris. Apa kira? Jawaban ketika Allah ingin dikenal, dimakrifati dengan melalui wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'rifun illa liya'budna ay liya'rifun. Allah menciptakan manusia dan jin untuk beribadah. Beribadah itu dihubungkan dengan hadis uhibbu an u'rifa, pengen dimakrifati. Maka beribadah kepada Allah konteksnya adalah memakrifati Allah. Apa tadi? Konteks kulan jenengan secara thariqah beribadah itu adalah makrifat weruh sing diibadahi. Kok ibadah orang urus yang diibadahi? Kontaknya kudu makrifat, kudu awal wajibin alal insani itu harus makrifat dengan yakin. Nah, dengan melalui apa? Sudah tadi ketika alastu birabbikum qalu bala, ini ruh yang menjawab. Jadi makrifati Allah tidak langsung ke Allah, cukup di dalam ruhnya sendiri rasa itu. Tetapi rasanya kulan jenengan banyak rasa-rasa yang masuk, rasa anak, rasa istri, rasa teman, rasa apa, rasa duniawi, semuanya masuk. Yang dicari adalah sifaul asror atau sejatine rasa yang fitrah, rasa yang tidak terimbas oleh sifat duniawi, rasa yang pada waktu alastu birabbikum qalu bala, rasa yang menerima tintah dari Allah qalu bala. Nggih, jenengan adalah Robnya kula. Robnya kula di dalam ibadah, Robnya kula di dalam muamalah. Jadi uswah hasanah, contoh yang baik secara thariqah ini letaknya di ruh. Apa dan ruh niki? Ilmu zahir, ilmu syariat, awale syariat, akhire thariqah. Ini kan ilmu kan berlanjut terus. Awale badan, akhire ati, ilmu syariat. Jadi lamun ilmu syariat hanya awale bae ning badan, laka akhire tekan ati, ora kegawa. Karena ilmu itu ada awal, ana
akhir. Ilmu syariat itu awalnya ning badan, akhirnya tekang hati. Ilmu torekoh awalnya ning hati, akhirnya tekang ruh. Apa tanda ki? Jadi ruh itu akhir daripada ilmu toriko. Ilmu hakikat awalnya ruh sampai tekang rasa, yaitu Rasulullah. Akhirnya syariat iki toreko. Akhirnya toreko iki akhirnya hakikat iki makrifat. Akhirnya makrifat ini syariat yang berkualitas. Yang namanya syariat awalnya badan, akhirnya iki hati, kolbun. Awalnya toreko iku kolbun, akhirnya iki ruh. Awalnya hakikat iku ruh, akhirnya iku rasul atau rasa. Jadi kulan jenengan niki untuk belajar ilmu toreko terus sampai menghasilkan rasa. Mana rasanya? Dari mulai ruh, ngapunten niki, ngapunten ya. Ketika Allah dengan ruh, saya dengan Kang Samsu ris tuku mobil, jabane Haris jerone rasane Kang Samsu. Bener beli kira-kira pada waktu ya siap, paham ya? Segin gambarannya Allah karo ruh. Alastu birobikum qalu bala, jabane ruh ning jerone ruh iku Rasulullah, rasane al. Kulan jenengan niki mencapai ruh ini harus simbolnya dulu, ketemu simbolnya baru kena rasane. Kulan jenengan tidak akan mendapatkan uswatun hasanah untuk yarjullaha, bertemu dengan Allah, rasa bertemu dengan Allah. Kalau kulan jenengan ingin makrifat dengan Allah melalui ibadah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ay liya'rifun, mengenal. Jadi beribadahnya dengan mengenal apa? Mengenal ruh. Sulit mengenal ruh, iya. Gambarannya wong Jawa, lurua, galia Kang. Sok gulet ana gangkung ana beli galia. Bukan menusa bedan ana beli ruhe. Kamu tanya ke? Lamun laka sing ngisi dewek-dewek, laka ruhe dewek. Sampean kenal Facebook? Kenal ya? Facebook ya? Facebook hanya sarana menyediakan tempat. Lamun laka wong ngisi ning Facebook kosong beli kira-kira. Bisane ana masing-masing orang ngisi Facebook, Google Map. Ujung aris kilaka, lamun laka wong ngisi ujung aris, paham betul nggih? Karena dia hanya menyediakan sarana. Oh, dan kira-kira kangkung kulaka galie laka. Bisane anak karena dirasak-rasakaken. Kangkung kita ki duwe gali. Apa tanda ki? Menusa kulaka ruhe dibedel tekang diga. Laka ruhe. Lamun kulan jenengan ning kene ki sarana ning sor, lamun ora diisi dewek ning jerone laka ruhe. Cara ngisinya gimana? Itu cara ngisinya ku dengan jauh juga banyak. Anak perahu mancing lautan, anak badan mancing jero hati.
ati isine badane dewek sing ning jaba dianjurkan menjero. Iki arane ana prau manjing lautan. Asyari'atu kasafina wa tariqatu kal bahr. Syariat itu diibaratkan lautan, perahu, toreko diibaratkan lautan. Masa dipisah? Ya ora, awale iku perahu ning darat, akhirnya perahu ya ning laut dianjingaken. Awale badan iki ning jaba, akhirnya badan iki dianjingaken mengati. Dicoba dulu terus-terusan ku mekoten ku dikira apa mekoten kira-kira ku. Iku niku nembak awal, durung balik maning durung. Nembak melaut. Durung oleh hasil nembak melaut. Paham ta? Tinggal kula jenengan pada waktu bersyariat iku dianjingaken menjero ati apa dianjingaken mengatine wong, kari konon bae. Apa dianjurkan mengatine dewek, apa dianjurkan mengatine wong pada waktu sholat, pada waktu zikir, apa dianjurkan mengatine dewek, apa mengatine wong, pada waktu beramal, apa dianjurkan mengatine dewek, apa mengatine wong, ngono bae. Ini kan jelas kan, itu dalam hati. Ini baru toreko, baru jalan. Wal haqiqatu zurun ghola, dan hakikatnya adalah mutiara yang sangat berharga, yaitu ruh. Apa ruh? Nanti akan menghasilkan insanun hakikiyun. Pertama, luruh sejatine rasa. Wis sejatine rasa ketemu luruh sejatine urip. Wis ketemu sejatine urip, luru sejatine ingsun. Apa tanda iki? Pertama sifaul asror. Yang kedua Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yang ketiga kul ar-ruhu min amri rabbi. Katakanlah yang namanya ruh itu min bagian dari permasalahan Gusti Allah iku letake ning ruh. Sing hubungan karo ibadah kok Pak boten. Manusia mengabdi kepada Allah dengan cara ibadah. Bisa ibadah bersifat syariat, ibadah bisa muamalah pergaulan. Ya, bisa melalui pergaulan. Maka kula jenengan niki persiapkan ruh kula jenengan. Kayak ngapa ruh? Semono teorine wis akeh. Syariat iku perahu, toreko iku laut. Syariat iku badan, toreko iku ati. Ana perahu manjing melautan, ana badan manjing mengati, ana ibadah badan manjing mengati. Iki ilmu dohir. Terus dipandeng menjero ana beli. Jero. Nah, itu. Mulanya Qadir itu begini-gini ada artinya, itu asal-asalan godok-godok dukan. Itu hanya isyarah. Pada waktu begini ana beli mongonon ka. La ilaha illallah pos maning laka maning. La ilaha illallah sing ana kebo maning. La ilaha illallah sing ana sapi maning. Aja godok-godok ge bae. Ini kan metodenya. Metode. Maksudnya jaba jero kira-kira pada Allah zahir, Allah batin. Lamun zahire mengkenen rasane batine masa beda kebo konon. Secara Jawa maning, secara Jawa
badan ayang-ayangane ruh. Lamun ayang-ayang emang kenen, ruhnya kayak apa? Nah, masa kayak kebo? Ya pada mulane gah saking pada ya karena ruhku rasa dirasa-rasakan sing jaba manjing menjero, perahu manjing menglautan, badan manjing mengati. Kira-kira atine diisi karo apa? Mau atine diisi iki karo ruh. Ane. Anak ning sholawat adinulana tauhidullahi lana nurun wa a'tadna ruha sakana. Ning sholawat iki sing diarani tauhid menyatu dengan Allah, tauhidullah lana bagi kulan jenengan iki nur pancaran rasa dimensi energi, hanya suatu nur pancaran rasa sing aran tauhid iku karena Allah rasa maka tauhid menggusti Allah gara rasa. Wa a'tadna aku persiapkan ruha sakana ruhku untuk menempati rasa tersebut. Jelas boleh kira-kira aja nyanyi neba orang itu artinya. Itu sing aran tauhid kepada Allah tuh begitu. Karena Allah rasa tauhid kepada Allah ya dengan apa ku persiapkan ruhku untuk menempati rasa tersebut supaya aku kulan jenengan iki jenengan kulan iki tauhidullah mengesahkan Allah. Karena Allah rasanya Allah ada di manusia, maka tauhidnya esanya Allah juga rasanya harus ada di manusia. Ketika manusia rasanya itu esa, itu menandakan rasa esanya Allah. Mana esanya? Jaba mengkenen, jero mengkenen. Itu arane tauhid. Jaba mengkenen ning jero pirang-pirang, arane iku syirik. Asyirku bil khalqi adah. At-tauhidu ibadah. Ini Fathur Rabbani. Wa syirku bil khalqi adah. Sing aran tauhid iku ibadah. Ora Allahu Akbar tauhid bae ibadah. Apa maning Allahu Akbar? Apa maning baca Qur'ane? Apa maning sodakoe? Dodoke be wong ahli tauhid iki ibadah. Sing aran ibadah iku khairun nas anfa'uhum lin, memberikan manfaat kepada manusia lain. Dodoke bae ahli tauhid memberi ibadah. Apa maning senyume, apa maning mulange. Paham kan? Ngiduane wong ahli tauhid karo wong ahli syirik beda. Coh wong ahli syirik ngidui ning wong mudorot. Wong ahli tauhid ngidui ning santri so jadi pinter karena ahli tauhid manfaat karena ibadah. Maka kulan jenengan baka anak pengen soleh solehah ya kulan jenengan belajar tauhid ahli tauhid. Tauhidullah esane Gusti Allah keesane Gusti Allah. Ulang malih supaya jelas. Rasane Allah ana ning menusa wis kono. Rasane Allah. Esane Gusti Allah ya ana ning keesaane menusa. Pamoten. Manusia sing rasane esa iki menandakan rasa esane Allah. Manusia sing jaba jero pada iki nandakaken keesaane Allah. Karena tauhid atau doa ibadah. Sedangkan syirik menurut sufi asyirku bil khalqi ada umume wong syirik iku karo makhluk ning jerone dudu karo dheweke.
ning jerone anak-anak, ana rabi, ana kebo, ana sapi, ana jalan darat, ana jalan laut, ana rel kereta api, ana lautan. Iku syirik. Karena nur tauhidullah iku nur, cahaya pancaran energi rasa, hanya ruhnya kulan jenengan, hanya durun golanya kulan jenengan yang berhak menempati rasa tersebut. Yang lain di luar. Urusan anak, istri jangan sampai masuk hati. Sebab apa? Sebab yang namanya hati nanti akan ditempati oleh ruh. Paham? Ya belajar bitoharotil kulub, nyoceni hati. Karo apa sucinane wong toreko? Baka wong syariat nyoceni badan karo banyu wudu, banyu wulu. Baka wong toreko nyoceni hati karo sabar. Apa kang aran sabar? Sing aran sabar innallaha ma'as-sabirin, karo Gusti Allah. Lamun rasane Allah kuning menusa, maka rasa karo Gusti Allah ya pada karo dheweke. Ngono bae, angel-angel temen sih. Wis ora muni maning ning jero ana gambare dheweke, wis konon bae. Iki sabar. Sebab apa kulan jenengan ora sabar? Ning jerone ana gambare musuh. Kenapa kulan jenengan ora sabar? Anak njaluk duit ning jerone ana gambar anak. Jadi ning anak pengen ditampak bae sing njaluk duit. Kenapa ning jerone ana gambar istri? Karena istri njaluk emas pengen ditampak bae istrine dadi sewot bae kulane wong lanange kok. Iki metode sabar tuh begitu, aja ngelangel. As-sabru kasibrin murun lazaiquhu lakinnal halwa awaqibuhu. Sabar itu pahit seperti mendu, tetapi manis akhirnya seperti madu. Tapi tori sabar gimana? Itu sabar begitu. Wa a'tadna ruha sakana, ku tempatkan ruhku di dalam hati tersebut. Apa lagi? Terus kira-kira aja hilang, metu maning, balik maning. Muli sukmane aja mana-mana sukma. Bahaya sing meraga sukma tapi atine durung toharo wis meraga sukma, bahaya. Syarat meraga sukma bagi orang toreko itu hatinya harus suci subhanahu wa ta'ala. Harus suci, harus luhur hatine, harus bersih, harus mulia atine. Selagi atine durung mulia wis ngamalaken ilmu meraga sukma, sukmane kok nyantet paling blega. Temenan. Jadi kulan jenengan niki supaya aja ngamprat-ngamprat ya kira-kira belajar atine dibuat maha luhur, maha suci. Ar-Rahim mulyane ning ati atau mulyane zat. Nih, cara untuk mencapai uswatun hasanah. Letaknya di mana? Di Rasulullah. Mana Rasulullah setara toreho? Yaitu ruh pada waktu alastu birabbikum qalu bala wa nafaqtu fihi min ruhi. Tetapi ketutupan oleh ruh yang lain sehingga harus dicari. Mulane seperti mutiara yang tersimpan di dalam dikorek-korek. Lumpure selagi orang-orang ngore ati masa ketemua dengan cara nyoceni hati. Sewot ya kok sedina lo biaka sewote bae. Gimana mau menemukan uswatun hasanah? Sebab apa? Di Rasulullah itu ada yarjullaha, metode untuk bertemu dengan Allah
wal yaumal akhir, dan metode untuk akhir yang baik, husnul khoti, apunten, awale dunya akhire mati kan. Awale akhirat iku akhire dunya, apunten kah? Akhire dunya iku awale akhir, ya bener boleh ke? Akhire dunya iki menandakan awale akhirat. Akhire susah iki menandakan awale akhire awan iki menandakan awale paham? Akhire dunya menandakan awale akhir. Yaumul akhir iku berarti akhire dunya. Ketika ruh kulan jenengan lepas di dunya itu menandakan awalnya akhirat. Awal ini menunjukkan akhir. Awalnya bagus, insya Allah perjalanannya bagus. Mulane akhirnya dunia kira-kira husnul khotimah, karena itulah permulaan akhir. Lah kalau permulaan akhiratnya husnul khotimah, insya Allah kesananya ya husnul, bagus. Kalau akhirnya dunia su'ul khotimah, ya insya Allah perjalanannya juga su. Sekian lagi. Terang. Akhirnya alam mulk, yaitu alam malakut. Sarate, apunan sarate dunya sing ning jaba, alam mulk badan sing ning jaba dipasrahaken ning alam malaikat, ning ati. Alam malaikat ku ati. Syariat masrahaken ning ati. Awaten iki. Allah, rasa Allah ning badan dipasrahaken rasa Allah ning ati. Dipasrahaken maning sing ati mengrasa Allah mengruh. Rasa Allah sing ana ning ruh dipasrahaken ning Rasulullah. Sekulan iki. Entah. Kulan jenengan sing aran kelapa kundi. Tapi inti dari kelapa, coba kelapa kayak, yaitu cikal. Intine, iki hakikat cikal. Cikal mau dibungkus batok, iki toreko. Batok dibungkus tepes, iki syariat. Bakal syariatnya bener, syariat dipasrahkan nih batok, dikupas badannya. Badannya dikupas sing ana iki atine. Tepese dikupas sing ana batoke. Ya kan dikupas, bahkan sih masa kita dikelotok ya ora. Ini gambaran. Maksudnya dikupas itu badan dihilangkan, yang ada hati, badannya manjing hati, pasrah. Arane badan iki dipasrahkan ning hati. Njaluk pasrah pati, njaluk urip. Badan pasrah pati, njaluk urip ning hati. Berarti badannya pasrah pati mati beli. Mati, badan kula mati. Badan pasrah pati berarti badannya mati. Njaluk urip, urip ning urip ning ati. Jadi sing dia urip siapa? Ati neng uripi engko bakal wis kula iki badan pasrah pati ning ati, badan pasrah pati. Engko ati neng uripi paham? Lamun kulan jenengan badane wis manjing ati,
ati. Engko atine iki nguripi badane dadi ati, dadi nglindungi ati. Bakal wis masrahaken kita pasrah ning Kang Jidin. Kang Jidin nglindungi kula boten? Yang lindungi, yang nguripi, ya makani, yang ngupai tempat tinggal. Ana Abdullah inda Rabbi yut'umi wasqani, jarakan Nabi. Aku berlindung kepada pangeran. Pasak ning pangeran, engkau dipai mangan, dipai nginung, makanan jasmani, makanan hati, makan sir. Dipai kabeh. Be urip. Paham ta nek? Sing urip ati toreko ki, ya. Syariat sing urip badan. Paham badan. Toreko sing urip ati, maka badan kudu masrahkan pati ning ati. Engko atine ngupai urip ning badan. Ana perahu manjing lautan, baliknya nggawa lautan. Ana badan manjing mengati, baliknya nggawa ati badane. Badane nguripi, atine nguripi badan. Apa tanya badan? Kula si boten. Ini kan ingin tauhid. Ini baru tauhid secara ilmu zahir. Atine nguripi badan. Jadi sering-seringa manjing mengjero ati, insyaallah atine nguripi badan. Lamun gambarane fafiru ilallah, seorang hamba iki mlaku setindak, Gusti Allah ngudage 1000 tindak. Lamun kulan jenengan bisa manjing ning jero ati 5 menit, maka Allah ati iki manjing ning badan 5 kali 1000, 5000 menit. Kan mokoten. Andel le. Sing real be contohe. Mol orang andel sih. Lamun jenengan bisa nginte demenane jenengan semenit. Semenit be nginte demenan. Buka semenit. Berpengaruh pirang dina. Wes onon bae. Paham dan kira-kira? Hanya nginte semenit ning demenane, ning demenan sing tersayang nginte semenit. Pengaruhnya berapa tahun? Alhamdulillah. Ini gambaran seorang hamba yang melangkah 1 tindak, Allah menjemput 1000 mokoten. Jadi sering-seringnya manjing mengati selap. Insya Allah atine nguripi badan, nguripi mata, nguripi cangkem, nguripi kiin, nguripi otak, nguripi sekujur tubuh. Dijamin. Bakula mawon bakal jaluk pasrah pati jaluk urip ning Kang Jidin, dijamin mangan turu segala macam dipaye kabeh. Ini ilmu ya sekian wes iki nembak hati detak sejerone detak iki ana roh, maka atine iki masrahaken maning roh. Apa tadi? Mau badan masrahaken ning ati, sing jamin ati. Ati masrahaken ning ruh, sing jamin ruh. Ruh ngkone jamin ati, jamin kula pasrah ning Kang Jidin, wah kurang mampu kita ki. Kang Aris ya. Ning Kang Samsu. Kang Jidin masalah Kang Samsu. Kang Samsu nanggung Kang Jidin ya nanggungku. Apa tadi? Ya. Ruhe engko ngisi ati, ngisi Kang Samsu nguripi Kang Jidin, yang nguripi kula melalui Kang Jidin, tapi duite kabeh sing Kang Samsu, hakikate sing nguripi Kang Samsu yang nguripi Kang Jidin, yang nguripi kula, walaupun kula diuripi Kang Jidin tapi duite sing Kang Samsu. Wah, boten niku. Karena apa? Kang Jidin masrahaken maning ning Kang Samsu. Atine masrahaken ning ruh. Engko ruhe iki nguripi ati, tapi hakikate badan gaya diuripi ning ruh, walaupun sing nguripi ati, tapi hakikate ruh sing nguripi. Paham sudah?
Sebab Pak ruh itu adalah kalau kulan jenengan ingin bertemu dengan Allah, ingin makrifat dengan Allah, ingin tahu sifatnya Allah, ya ruh. Masalah Allah anane ning ruh sing berhubungan karo makhluke. Makhluk bakal pengen urusan karo Allah, ya cukup karo ruh. Apa? Seorang raja berhubungan karo rakyat cukup karo perdana menteri al-amir. Rakyat ora usah mengraja, cukup perdana menteri. Wis urusannya karo perdana menteri, kecuali di luar urusan kewarganegaraan bokatan. Kecuali di luar urusan ibadah langsung Allah. Tapi kalau urusan masalah ibadah untuk makrifat cukup dengan ruh. Kalau yang lainnya langsung nantinya. Ini di Hikam juz 4. Halaman 23-24. Ini sebenarnya mengenai innallaha khalaqa adama ala suratihi, menurut hadis di Ikhya itu. Gusti Allah ndadekaken Nabi Adam iki sedure zate. Ini hanya ibroh, gambaran, la ibrotan li ulil albab, gambaran bagi wong-wong yang punya hati lub, sukma, lebih ke sukma. Arabe lub, Jawane sukma. Sing wis tekang sukma, sing nembyak paham. Bakal durung tekang sukma, masa ketemuan. Hanya gambaran. Gusti Allah iku sebenarnya uluwan kabiron, maha agung, maha besar, tetapi perlu digambarkan. Lamun laka gambarannya angel jelasaken nih. Maka digambarannya contohnya Gusti Allah ndadekaken Adam, kula jenengan anak putune. Iki zate Allah sedure iki zate Adam. Paham betul? Paham? Mulane innallaha yang zuru ila qulu, sing dideleng Gusti Allah atine kula jenengan. Sebab apa ati letake sesore badan. Badane kula iki Adam, atine kula iki Allah. Sing gerakaken robe Allah atine kula jenengan iki. Paham ta niki? Lamun ngapunten, kula badan, Adam badan, Allah ati, ya. Ketika badan iki wis pasrahaken ning ati, dipasrahaken ning ati, maka ati sejerone iki ana ruh. Paham ta niki? Maka atine iki manusa atau Adam, ruhe iku Allah. Gambarannya hanya gambaran iki, ngapunten. Setelah ati masrahaken ning ruh, paham betul? Maka sejerone ruh iku lamun Jawa ana sukma, ya. Ruhe iki Adam atau manusa, sukmane iki Allah. Paham? Ketika sukma iku ruh masrahaken ning sukma, cek sukma, maka sukmane iki dadi Adam atau anak putune Adam atau manusia, Allah iku ya rasa atau Rasulullah. Ketika manusianya itu al insanu siri wa anasiruhu sudah dipasrahkan ning rasa ning Rasulullah, maka sederone Rasul iku anak Allah. Paham kira? Kita ki Rasule Kang Sam sejerone Rasule anak Kang Sam. Lamun Rasulullah sejerone Rasul anak Allah. Apa Rasul keutusan kan? Kumakoten innallaha khalaqa adama ala suratihi. Itu metode ngono. Jerone jero terus sampai al-arif gharaqa fi bahril.
Orang yang makrifat kepada Allah itu beliau tenggelam dalam lautan yang tidak ada namanya. Di Syekh Abdul Qadir Jilani, bahrun bila sahil, lautan tak bertepi. Baka mempelajari rasa Allah laka mentoge, baka mentok wong aku wis mentok iku dudung makrifat masih ado. Laka mentoge sampai mati gak laka mentoge. Tahu dan iki. Sebab apa? Makrifat yang dikasih oleh Allah kepada para rasul saja berbeda, kepada Nabi Musa beda, kepada Nabi Khidir beda, Nabi Muhammad beda, beda semua kemakrifatannya itu. Karena orang yang makrifat sudah tenggelam di lautan yang tak ada tepi, tak ada dasar. Cari kalau kulan jenengan ora weruh, carilah tahu. Kalau sudah tahu, hilangkanlah ilmu yang sok tahu. Aman? Carilah ilmu untuk mencari tahu. Kalau sudah tahu, hilangkanlah ilmu yang sok tahu. Ini namanya belajar al-arif qoroko fi bahril. Soalnya kebanyakan manusia belum tahu, carilah ilmu untuk cari tahu. Setelah tahu, dianya merasa tahu, sok tahu. Omongan sing diucapaken ki rasa yang lebihi omongan sing diucapaken, ngerasae. Contoh misalnya, ayo gacah salat wengi. Iki omongan salat wengi, rasae dheweke ketika ngucap ayo gacah salat wengi kayane ki ratusan tahun salat wengine kayane, rasane dhewek rasane kula mboten. Iki arane sok tahu, paham mboten iki? Sama ngucapkannya rasanya berbeda. Kula biasa ini sudah terjadi karena pengalaman, sering kula. Ayo gacah duha misalnya. Sebab apa? Ngerasane dheweke duha ini puluhan tahun, rasane jerone ki ngomong duha ki. Paham iki? Tapi orang-orang yang benar-benar makrifat, rasanya dia itu belum ke sana. Tapi sudah tahu jalan ke sana. Paham iki? Orang makrifat begitu. Bakal wong sok dianya belum ke sana tapi kayaknya sudah itu. Kembali lagi. Jadi kulan jenengan kalau yarjullaha sebagai uswah, panutan, landasan, pondasi untuk hidup, amputan, sholat rahmat hidup. Enggak ada hidup, enggak ada kasih sayang, enggak bisa melakukan sholat. Bisa sholat hubungan vertikal, bisa sholat silaturroh. Apa tanda ke? Harus hidup. Mana yang hidup? Carilah sejatinya yang urip. Endi yang sejatinya urip? Pada waktu alastu birobbikum qalu bala. Itu sejatinya urip itu. Itu insan hakiki atau sejatinya ingsun. Karena Allah fi kanjin makhwin itu sejatinya ingsunku. Sejatinya manusia kun. Ini sejatinya manusia ku pada waktu berhadapan dengan Allah alastu birobbikum qalu bala iku sejatinya manusia. Bakal sing jawab manusia palsu. Apa tadi? Palsu kan? Akal bohong ya kan? Cangkem bohong, mata bohong, kuping bohong. Ini jero lah. Maksud saya sejati lah bohong ya. Sini jaba ke bohong kabeh. Maka sini jaba kudu luruh insan hakiki atau sejatinya ingsun sing ning jero. Karena itulah yang alastu birobbikum qalu bala itu. Sejatinya manusiaku atau insan kamil tuh itu. Terus merenung sarane itu di hati tauhidullah lana nurun cahaya. Tauhid Allah bagi diriku itu rasa.
atau sejatine rasa atau kolbun. Wa a'tadna ruha sakana ning ati mau ning rasa mau tempatkanlah ruha kulan jenengan slep. Iku metode untuk tauhid. Sehingga ya azizu anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ard. Jaba jero pada Allah zahir, Allah batin, Allah awal, Allah akhir. Itu belajar merenung. Durung bisa pegel misalnya merenung ya sedurunge turu kalau ora apa babari udut kempus maning rasa kaken ning jero pada kono wis. Bakal ora dianjing aja ning ati, ora terngiang-ngiang. Bakal wis manjing ning ati akan terngiang-ngiang, bener. Pada kaya wong inte temenan. Padahal rasanya Allah di dalam itu sangat luas. Asrornya Allah sangat luas sekali di dalam. Nah, kesimpulannya. Kira sih. Bak sejam ya, anehnya sih. Ngopi mandi. Di dalam Ihya Ulumuddin juz 4 halaman 25 kayaknya. Metodenya mautul khawas. Mati kebisaannya dipatini kabeh. Pada waktu suluk, pada waktu manjing, pada waktu masrahaken, pada waktu pasrah patin jaluk urip, segala kebisaane ilangaken kabeh bahwa dheweke ora bisa masrahaken ning wong sing luwih kira-kira diterima beli kula pasrah patin jaluk urip tapi bali marang krik konon kah diterima beli kira-kira. Misalnya Kang Jidin kita ke pasar patin jaluk urip Kang Jidin terus ngomong yang ngaco kita nih mobil Kang Jidin pating geletak kita kena aning wong misalnya diterima beli kira-kira. Masa ada diterima paling ditendang nih Kang Jidin nih. Apa nih? Syarat pasrah memasrahkan diri ke dalam hati, ke dalam alam malakut. Ini baru alam malakut ya, belum alam jabarut ke roh. Roh itu alam jabarut nantinya. Mautul khawas. Khawas itu keistimewaan, kebisaan. Ahli kitab, hafal Quran, ngelotok ayat, ngelotok hadis, diundangnya al ustad al mukarram alang-alang, dipateni pada waktu tafakur kita ki ora bisa apa-apa, bodoh wong sedunia sing paling bodoh yalah kamaning haris, wong sing akeh maksiate iki ati sing akeh maksiate kita, ngaku bener-bener fakir ora duwe apa-apa. Bakal wong pasrah kudu mengkonon ya. Ngaku sugih tapi pasrah. Ya angel pasrah. Arane mautul khawas. Mautu anil khalqi jumlatan. Wis aja nggawa apa-apa, aja ngandelakan apa-apa pada waktu pasar ning Kang Jidin, aja ngandelakan kita ki anake kiyen anake wis aja. Aja ngandelaken anak kiai, aja ngandelaken anaknya alang-alang al-mukarram wis pateni kabeh. Masrah tapi kita ki masih turunannya presiden misal. Pasrah turunannya presiden. Kurang ajar boleh kan. Pasrahkan priben pasrah ya. Mautul khawas, mautu anil khalqi jumlah kabeh pateni. Sing terlu mautul ikhtiar wal iroda. Wong pasrah ku aja ringikan bahaya wong pasrah ku. Wong pasrah masih jaluk karepan bae. Bakal pasrah apa jare sing dipasrahi. Pasrah tapi jaluk ringikan bae. Apa bener iki?
Jadi syarat pasrah aku telu bahkan ning Ihya Ulumuddin. Mautul khawas. Sifat-sifat kebisaan dipateni kabeh. Mautun anil khalqi jumlah, aja ngandel-ngandelaken sejene. Kabeh aja dadelaken. Aja gawang-gawa guru, aja gawang-gawa wong tua, wis pasrah slep. Aja aku turunan-turunan. Terus mati ikhtiar dan irodae. Ya. Wong ka masa pasrah bakang aku masih bisa ikhtiar ka masa. Paham ta niki? Wong pasrah ketika dianya ikhtiarnya mentong. Paham boten? Nembak pasrah. Bakal durung mentong si mas ngarep pasrah. Mautul ikhtiar wal irodah. Lo laka ikhtiar, laka kehendak, anu si pasrahaken. Masrahaken masih dua kehendak bae. Ya mana lur dewe kado maksa kehendak kehendak sih. Iku syarat mati sejero nang urip mengkono. Syarat badan manjing mengati mengkono. Syarat alam nasut manjing mengalam malakut. Syarat perahu manjing mengelautan. Syarat syariat manjing mengtoreko. Mengtoreko berumah hakikat nanti begitu nantinya. Nah, ya. Mengkonon. Iki hanya saktata lahdo sedekat baik. Sedekat bakal bisa mengkonon sedekat. Anak keterangan hadis tafakkur sa'ah ada tafakur. Manjing mengkonon ada tafakur. Tafakkur sa'ah khairu min ibadati sab'ina sana. Bisa manjing sejam iki kebayang-bayangnya 70 tahun. Sejam. 1 jam bertemu dengan dirimu. 70 tahun kulalui bersamamu. Hanya 1 jam bertemunya. Ya. Ki sejam 70 tahun itu toreko. Lamun hakikat sejam 100 tahun. Lamun wong si makrifat sejam ribuan tahun. Oh, sama dengan orang ibadah. Apa orang ibadahku? At-tauhidu ibadah. Apa tadi? Tafakkur sa'ah khairu min ibadati sab'ina sana. Tafakur sebentar 1 jam, badan masuk di dalam hati 1 jam. Ini toreko. Badan masuk di dalam hati 1 jam. Ini sama dengan ibadah 70 tahun. Apa ibadah? Atau hidu ibadah. Sejam iki rasanya kebayang-bayang jaban ning jero ana bae 70 tahun. Lamun 5 menit besak talah do 5 menit. Pirang jam kira-kira? Ya. Sing semenit sejam 70 taruhlah sejam 1 tahun lah. Misalnya. Bakal sing semenit berarti 7 tak semenit pada kayak 7 tahun. Apa tadi? Wong nginte semenit kebayangnya 7 tahun orang mari-mari. Kulan jenengan bisa masuk di situ 1 menit full, nggak ada yang lain, nggak ada makhluk lain, hanya diri sendiri di situ. Tafakkur sa'ah 1 menit itu ibadah 7 tahun, sama dengan ibadah. Karena yang namanya ibadah at-tauhid, menyatu. Jaba jero pada itu tauhid, itu ibadah. At-tauhidu ibadah wa syirku bil khalqi ada. Yang namanya syirik di dalamnya ada makhluk lain, itu syirik. Ya. Apalagi sampai 5 bisa 5 menit. Wah. Wis Jibril kegawa.
Alam malakut tempatnya malaikat, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail kegawa kabeh bisa 5 menit. Memang benar itu hadisnya kan begitu metodenya. Metodenya begitu. Apalagi dari hati masuk ke dalam ruh. Tafakkurus sa'ah khairu min ibadati mi'asana. Kalau hati sudah masuk di dalam ruh, maka itu sama saja 1 jam dengan 100 tahun. Kalau ruh sudah masuk kepada rasa Rasulullah di dalamnya, maka tafakkurus sa'ah khairu min ibadati alfisana. Sejam masuk di dalam rasa Rasulullah itu sama dengan ribuan tahun. Baginda Rasul Isra Mi'raj itu berapa puluh ribu tahun. Semenjak Nabi Adam belum tercipta sampai yaumul akhir di surga neraka. Ya kan? Karena sudah menyatu jisman wa ruhan. Syarat tauhid jisman wa ruhan. Walamma aradallahu ibraza haqiqatihil muhammadiyah idharahu jengle-jenglehe idharahu mengkonon jisman wa ruhan, jengle-jenglehe ana jisim ana ruh. Ana jisim dewek, ruh dewek laka. Ya duduk. Bukan tauhid, bukan ibadah. Bukan hakikat Allah Muhammadiyah. Hakikat apa? Hakikat setonia kayaknya. Kalau sudah ketemu, apa bedanya ruh dengan rasa? Apa bedanya antara ruh dengan Rasulullah? Apa tanya? Ruh gambarane iku tulisan, Rasulullah rasa iku gambarane mangsine. Tulisan. Itu tulisan kan? Iki ruh tulisan ki ruh. Tapi rasane jerone iki mangsi iki rasane Rasulullah. Paham ta? Kira. Itu bedanya ruh karo rasa. Ruh iku ali-aline, rasa iku emase. Maksudnya ruh iku ombake, rasa iku banyula ute. Ruh iku hawadise, rasa iku qadime. Gitu. Ini syariat. Badan hawadis ati qadim. Toreko ati hawadis ruh qadim. Hakikat ruh hawadis rasa qadim. Apa tadi? Nah, makrifat rasa iku hawadis, Allah iku qadim. Ada tingkat-tingkatane. Ada dipukul rata wae, ada tempat-tempate. Apunten, Kang Samsu dua karang kan. Ning karang anak umahe. Ning umah anak kamar tamu. Anak kamar pribadine. Bakal pengen ketemu karo Kang Samsu, ya ning karange. Lamun ketemu ning karange beda beli penghormatannya karo ning empere. Beda beli karo ning kamar tamune. Beda beli karo ning rumah pribadi nih penghormatannya. Nah, itu kan berpikirnya gitu. Alhamdulillah. Seorang kiai ngajar ngaji, semua santrinya jumlahnya misalnya 5.000.
Suatu ketika lagi seorang kiai mengajar ngaji, santrinya dalam satu kelas 20 orang. Suatu ketika lagi seorang kiai memanggil santrinya di ruang tamu hanya 5 orang. Suatu ketika lagi seorang kiai memanggil santrinya satu di ruang pribadinya. Lebih hebatan mana yang diajarkan? Paham sulan ini? Sama, badan, hati, ruh, sukma, rasa, itu ke dalamnya itu Rasulullah. Itulah uswatun hasanah, itu Rasulullah. Letaknya di mana? Di luarnya ruh, di dalamnya Rasul. Kalau sudah menyatu, ya ruh, ya Rasul, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya jisman, ya ruh, kan kalau wis nyatu. Nah kan syaratnya. Terus belajar. Kok pengen yarjullaha, pengen ketemu Allah melalui Rasulullah. Rasulullah kurasa ning jabane iki ruh. Paham boten? Rasa ning jabane ruh. Rasul iku mangsi ning jabane tulisan iki nyatu. Sing ning jaba katone tulisan hakikate tulisan mau ya mang gitu. Kok kalau ingin bertemu dengan Allah, ketemu dulu dengan ruh. Ruhnya dirasakan itu Rasulullah. Kalau sudah begitu rasakanlah, itulah utusan Allah. Kula jenengan harus tunduk kepada utusannya. Akhirnya itu sama saja kalau secara syariat kula jenengan baca selawat innallaha wa malaikatu baca sallallahu ala Muhammad. Secara hakikat ndeleng ruh bae itu baca selawat itu. Musyahadah itu, musyahadal asr itu itu sudah bersolawat. Tanpa suara. Ada yang mengungkapkan cinta dengan kata-kata, tapi ada yang muka cita dengan kamu koten ke lebih nikmat nih. Waduh, stingeling nggak usah rasa sih. Tak ada satu kata pun yang terucap, hanya rasa kita berdua yang saling menyapa. Paham? Yarjullaha wal yomal. Mana yomal akhir? Manjing tu manjing ora metu ora manjing. Iku uswatun hasanah, iku Rasulullah, iku ruh sining jerone ana rasa Allah. Lamun bayangannya mengkenen, pada apa boten niki? Iku untuk mencapai uswah. Kebo manjing wedus. Wah ya pantesan. Manjing wedus metu gajah. Gimana mau mendapatkan uswatun hasanah? Paling muwahhidun bilisan oliye. Apa tauhid ning cangkem baka tauhid ning cangkem oliye bisefi wasinan njaluke perang bae karo akeh ngomonge maning-maning golok takbir Allahu akbar cangkemnya gede. Nah itu makulan dengan niku diantara sebab belajar. Wa dzakarullaha katsira, ingat Gusti Allah ya ingat ruh. Sing akeh ingat ruh ya ingat Allah. Karena ruh itu Rasulullah, alastu birabbikum qalu bala. Pabriknya wong Widasari, misal sug-suge kang Widasari di pasar kan ngaji badak. Ora usah ketemu karo bos Widasari, cukup karo kang ngaji badak. Padahal kalau ketemu karo bose mokoten enggak. Yang mesti pasar hakan jadi ngaji badak.
Kok bosnya gak harus ngutusakan kang ngaji ibadah, painannya beras misalnya setruk, ya setruk. Ya, dah. Jadi itu kesimpulannya kula. Pertama, secara toreko kula jenengan iki patokannya diri sendiri. Ingin bertemu Allah, ingin yaumul akhir. Mangqala la ilaha illallah fi akhir hayatihi dakhalal jannah. Ya. Dan ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Hendaklah itu ingat kepada Allah supaya hatimu tenang. Ada lagi kira-kira zikir yang banyak. Wa dzaqallahu kasro, di mana letaknya? Yaitu di ruh yang dibuat mulia menjadi Rasulullah. Syaratnya mulai sing ati dipit, lamun atine durung mulia masuk ke ruh iki bahaya. Apalagi masuk sampai sukma tapi atine masih pengen nyerawati wong bae, ya wis tidak akan bisa. Paling banter-banter dari tukang santet wis ngono. Bagian wis meragi kasuk bakal santet wis akhirnya satu santet iku wis. Karena orang mulia. Syaratnya harus mulia. Toharatul qulub, nyoceni ati. Supaya apa? Lisifail asr, untuk mendapatkan sejatine rasa. Mana rasa sejati? Rasa yang sejati kok yaitu Rasulullah. Rasane Allah. Rasulullah jare wong Arab, jare wong Dermayu, Rasulullah rasa Allah. Nah niko mudah-mudahan kula jenengan sering-seringlah tafakur blikiyang misalnya blikiyang ngapunten panturu tulung wudu dipit sedurunge turu wudu apa salah ke wudu nguyu cer terus wudu kah apa sih salah ngono enggak kadang-kadang wudu bae emang temen sih ngono enggak setiap manjing kola metuwe wudu rugi orang wudu temenan. Wis ngentut misal ora kiyo mongko iso ora apa-apa sing penting manjing kolam metu wudu wis konon bae. Kadang-kadang wudu. Ya jare kula kan mubadir konon ka metu sing kolah ora wudu kan mubadir. Ya wis mengkola padung wis sertan wis wudu kadar metuku. Ngentut ning jawab beli ka mengkola ora apa-apa sing penting bakal manjing kolam metu wudu wis konon bae. Ya, niku ya nembak sejam seperempat nanti. Nah. Itu untuk mendapatkan kalau kulan jenengan tidak bisa mendapatkan contohnya. Contoh-contoh Sayyidina Muhammad bin Abdul itu secara syariat, ikut secara syariat. Tapi kan rasanya nggak tahu karena nggak berhadapan dengan langsung. Kalau kula misalnya ikut kepada Kang Samsu tahu jalaga ke Kang Samsu weruh. Tapi beliau kan hanya ceritanya saja. Gimana cara manhajnya beliau masuk di dalam diri kita? Manhaj keakuannya dihilangkan dulu. Masuklah manhaj Rasulullah. Letaknya di mana manhaj Rasulullah? Rasa Allah letaknya di ruh pada waktu alastu birabbikum qalu kan mengkoten. Apa? Musyrik mengkonon kok. Sing jero mancing jero musyrik. Ya daripada ning jerone ribuan makhluk lebih musyrik endi? Paham ta nih? Allahu Akbar sing ning jero ngambreg. Anak kedak belek anak macem-macem. Iya. Itu memang secara makrifat masih termasuk kurang bagus, tapi awalnya harus syakaroh. Syakaroh itu apa sih? Syakaroh itu rasane siji, lamun badane ning kene ya ning jerone pada arane syakaroh. Sekarat kumekoten. Jabane mengkene jerone mengkene iki arane syakaroh.
Bakawi sakaro sekujure rasa syahada. Setiap rasa nyakseni, kuping nyakseni, cungur nyakseni, mata nyakseni. Nyakseni apa? Nyakseni iku laka lamun, saksi iku laka lamun laka sing nyakseni. Ini sing nyakseni badan. Badan ana, badannya dewak sekujur tubuh iku arane sakaro. Setiap aliran darah masuk ini badannya sendiri, iku sakaro. Bakawi sakaro nembek lebure rasa ma'rifat. Lebur terus ya. Syarat untuk 0 harus 1 dulu. Enggak bisa 9 langsung 0 ku. 9 ke 8 ke 7 ke 6 ke 5 ke 4 ke 3 ke 2 ke kedua ini baru 2. Ya azizu anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ard, baru 2 kedua. Terus sakaro lebur dari siji, badan jadi ruh jadi badan, werangka dadi keris dadi werangka. Ku arane sakaro dadi siji. Jaba dadi jero dadi jab. Lebure cahya badan, lebure badan apa lagi? Lebure badan dadi ati, lebure ati dadi badan. Dadi siji. Iku arane sakaro loro siji. Bakawi sakaro siji engko lebure rasa makrifat hilang. Jare kita be jasadun bila ruhin, sing ana jasade bae laka ruh sing nguripe ruh sing ana jasade bae berarti jasade mati. Iki sing diarani mati sejerone urip, jasadun bila ruhin. Jare jawane mati sejerone urip, jare kita be jasadun bila ruhin, sing ana jasade bae laka ruhe. Ada sebenarnya pada syaratnya sering-sering tafakur, sering-sering ngilangaken kebisaan. Pada waktu tafakur kita ora bisa apa-apa. Lebih wong nganggep kula bisa mangga, wong nganggep kula jenengan bisa nolong wong mangga, tapi ning jero tetep ora mahkota. Iku arane gambarane nerima mahkota laka wujude. Nerima mahkota sih tapi laka wujude. Oh ya, nerima mahkota laka wujude mahkota. Sebentar mawon lagi ku pangapunten saking kula kata kelepatan saking kula dumateng jenengan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.